السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah, kito di muko 5. Fasal pertamo, hukum mempelajari sifat 20, iaitu kito telah maklum bahawa bagi Allah Subhanahu wa Taala amat banyak sifat-sifat Tuhe ni. Semuo sifat kesempurnae ialah sifat Allah Subhanahu wa Taala. Dan di antara sifat-sifat Tuhe tu ialah sifat hok yang Allah Subhanahu wa Taala sifatkan dalam Quran Karim, iaitu sifat hok sebut dalam 99 namo tu, semuo sifat sempurno belako. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. Kito berdoa kepado Allah, hok namo Allah atau Rahman. Dah. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Yang mano kito duk doa semuo tu, ikutlah namo semuo tu namo yang baik belako. Jadi Allah Subhanahu wa Taala sifatkan dirinyo dengan sifat-sifat yang sempurno. Cumo 20 sifat ni ore panggil สรุป. สรุป mari semuo sifat Tuhe hok banyok tu, semuo sifat-sifat hok Tuhe sebut. Kalau lah hok namo tu 99 tu pun, banyoknyo pentafsiran nok hurai makno-makno tu. Pah tu dale 99, pah tu pulok dale sifat semuo hok kito bahas ni nyo, ulamo bagi tubik. Buat สรุป, mudoh-mudoh kato, duk dale 20 sifat ni lah hok yang wajib kito ngaji. Kerano kito bagi 20 sakni tu kepado pak jenih. Pak deh bahagie. Pertamonyo ore panggil sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah tu iaitu sifat hok yang keno di atas zat Allah. Kerano sebab gapo keno ngaji sifat nafsiyah? Kerano iaitu zat Tuhe ni tak serupo dengan makhluk semuo ke. Sebab Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "ليس كمثله شيء." Tidak serupo, tidak ado seumpamo dengan zat Allah. Dan zat Allah Subhanahu wa Taala tidak serupo dengan sesuatu pun. Bilo tak serupo dengan sesuatu sakninyo, mako buleh jadi kito ni pege kato dio tak serupo ngan kito, tak dok. Deh. Kerano bendo baru ni, dio tak lepah pado ne perkaro. Deh. Bendo baru, makhluk tak lepah daripado ne perkaro. สรุป mudoh-mudoh. Pertamonyo bendo baru ni, iaitu bendo hok buleh ado dan buleh tak dok. Dio ni baru ado. Sebab Tuhe sebut, "وخلق كل شيء." Tuhe buat semuo bendo. "فقدره تقديرا." Mako Tuhe ukur takdir. Dari besar, kecik, maso, semuolah. Jadi, semuo hal itu baru belako. Allah Subhanahu wa Taala firman lagi, "ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض." Allah Taala tak dok Takdok wi napok sekali ketiko Tuhe buak bendo makhluk semuo sakni. ولا خلق أنفسهم, dan tidok jugok buak mereko. Tekoh Tuhe buak kito pun kito takdok tengok bilo. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Dan Tuhe takdok suruh sapo pun jadi tulung-penulung Tuhe, takdok. Nah, Tuhe buak semuo. لله ملك السماوات والأرض. Bagi Tuhe sakni tu kerajae pemerentoh semuo langik bumi semuo. وما فيها, dan bare dale bumi sakni. وهو على كل شيء قدير. Dan Tuhe Maha Berkuaso. Dan yang keduo pulok, bendo baru ni keno binaso. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. Semuo bendo sakni tu binaso belako. Makno tu bendo baru ni bendo hok binaso. Nah, yang keduo, bendo baru ni tak lepah daripado ado as-sifat. Iaitu kito buleh royak sifat dio, iaitu besar, kecik, aluh, hija, kuning, meroh. Semuo tu bendo baru belako. Panggil ado sifat, ado sifat. Yang tigo bendo baru ni, iaitu yo keno ado amkinah, ado tepak. Nah, maksud ambik tepak ni tu, yo ambik kodar, ambik kodar supo kito ni ke. Nah, besar tubuh kito, kito keno ambik พื้นที่ untuk tubuh kito. Nah, keno ambik พื้นที่ untuk tubuh kito tu ore panggil keno ado amkinah. Yang kepak bendo baru ni keno ado azminah. Yo keno ado maso, ado อายุ 1 juto tahun, 1000 tahun, 2000 tahun, tak kiro lah. Yang kelimonyo, bendo baru ni ado al-jihat. Keno ado jihoh. Hok ni duk tani lek hulu, hok ni duk hile, hok ni duk lek atah, hok ni duk bawoh, hok ni lek kane, hok ni lek kiri, hok ni lek jatuh, hok ni lek naik. Semuo tu bendo baru belako. Bek tu dio. คุณลักษณะ bendo baru sakni bek ni. Yang keene, bendo baru ado al-maqadir. Ado buleh ukur, ado buleh kito ukur yo, deh. Besar yo berapo met, besar yo berapo tu, apo ni, semuo ni tu ado buleh ukur semuo. Sebab tu ulamo ni, yo tak lepah denge perkaro ni. Bendo baru. Gi ngaji mano pun, ngaji ngan ulamo Isle, ngaji ngan ore Jepun, ngaji ngan ore putih. Semuo sakni tu ilmu hok tulo yo. Nah, jadi สรุป tubeknyo, Tuhe buke daripado bek ne perkaro ni. Bilo Tuhe sakni tu buke pado ne perkaro, mako buleh jadi kito kato takdok. Supo demo duk kato ke. Kalu Tuhe takdok duk lek atah ke takdok ngah. Mugo bendo ni keno duk lek atah, tidok bawoh, tidok kiri, tidok kane. Pah kalu lah tu ke takdok. Ha, sinilah kito keno ngaji sifat wujud, nok royak zat Tuhe tu ado. Zat Tuhe tu ado cerak. Tapi tok serupo denge kito. Tengok Nabi Musa, koh maso gitu, Tuhe sebut, ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. Tekoh maso Nabi Musa gi di miqat, maso dan tepak janji. Deh, iaitu di Tur Sina, di Bukit Tur. وكلمه ربه. Tuhe kecek denge Nabi Musa. Kalimullah. Tuhe kecek denge Nabi Musa. Apo kato Tuhe kecek? قال رب أرني. Ya Tuhanku, Nabi Musa, wi aku napok, أرني أنظر إليك. Nah, قال رب أرني أنظر إليك. Ya Allah, tunjuk kepadaku, aku nok tengok ni. أنظر إليك, aku nok tengok. Tuhe kato, nah, قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني. Mung tak leh napok aku. Nah, ولكن انظر إلى الجبل. Tapi tengok pado bukit. فإن استقر مكانه. Mako jiko bukit tu tok kocok, tetak duk tenek. فإن استقر مكانه فسوف تراني. Engkau akan napok aku. فلما تجلى ربه للجبل. Mako tatkalo Tuhe nyato, Tuhe nyato di bukik, kama yaliqu bi jalalihi ta'ala, sebagaimano yang layak dengan Allah. Neh. Ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Tuhe buak bukik tu kocok, gega bukik. Musa ni reboh selok. Selok. Falamma afaq. Apo kato khabar? Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaik. Ya Tuhe, nah, ya Tuheku, aku tobat kepado Engkau doh. Nah. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin. Dan akulah awal ore berime kepado Allah Subhanahu wa Taala. Makno kato Tuhe ni ado zat. Nah. Dan di akhirat esok kito buleh tengok Allah. Tuhe sebut wujuhun yauma'idzin nadirah. Pado muko hari hok muko-muko kito ni putih ceroh. Nah, ila rabbiha nazirah. Akan tengok kepado muko. Nah, akan tengok kepado Allah Subhanahu wa Taala. Dan ado ulamo sebut kato nikmat yang paling besar ialah nikmat buleh tengok Tuhe. Tak dok nikmat lebih besar daripado tu. Tuhe sebut, "Allahu yad'u ila daris salam." Tuhe dok ajok kito semuo tu kepado syurgo. "Wa yahdi bihi man yasha'u ila siratin mustaqim." Dan Tuhe tunjuk, deh, tunjuk kito saat ni kepado jale yang betul. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah, wa ziyadah. Bagi ore yang nak buat baik, ihsan kepado Allah, makno buat amal ibadat sungguh-sungguh dan dio napok cerak, dio nok kepado syurgo Allah. Nah, ore tu akan buleh syurgo wa ziyadah dan lebih pado syurgo. Mengikut ulamo tafsir kato, wa ziyadah tu ialah ru'yatullah, iaitu napok Tuhe, tengok Allah, nazar ilallah, tengok pado Allah Subhanahu wa Taala. Wala yarhaqu wujuhahum wala qatarun. Nah, apo ni, apo ni, iaitu Allah Subhanahu wa Taala sebut, "Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah," apo ni, nah, "Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la yarhaqu wujuhahum wala qatarun wala dhillah, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun." Nah, mereko tu muko yo tak supo dengan muko ore-ore buke Isle dok pado hari tu. Dan mereko itu buleh masuk syurgo, mereko itu kekal dale syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Situ makno kato Tuhe tu ado. Dan yo sarup tubik lagi. Yang keduonyo, iaitu sarup kato, bilo sebut sifat Tuhe saat ni kito nok ปฏิเสธ bare hok tak dok เหมาะสม dengan Tuhe. Bendo hok tak layok dengan Tuhe, tak dok วิธีการ kito nok ปฏิเสธ, wi jadi cuci sungguh. Melainke apobilo kito ngaji limo sifat ni, barulah kito ปฏิเสธ bendo, kito nafi bendo tak layok dengan Allah. Barulah kito nafi, kito ปฏิเสธ keno sungguh. Cubo kito nok royak deh. Bilo kito sebut, "Laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir." Tuhe tak serupo dengan sesuatu. Kito nok ตีความ lah no makno tak serupo. Nah, kito nok ตีความ lah no. Kito ado วิธีการ kito nok ตีความ kato Tuhe tak serupo tu bek no. Bilo Tuhe sebut tak serupo. Sebab tu ulamo ni, dio bijok, dio pana. Nah, dio sarup kato bendo makhluk. Iaitu supo sayo dok royak tadi, tak lepah dah ne karo tu bendo makhluk, bendo baru. Lepah dah tu pulok, yo sarup mari kato caro วิธีการ kito saat itu nok ปฏิเสธ bendo hok tak layok dengan Allah, iaitu dengan limo sifat. Kito keno pege kato Tuhe saat itu qidam, keno kekal, sedio. Nah, qidam, baqa. Tuhe kekal, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Tuhe tak serupo dengan makhluk. Qiyamuhu ta'ala bi nafsih. Qiyamuhu ta'ala saat itu makno Tuhe qiyam. Nah, Astaghfirullahalazim, sayo nok sebuk kelimoh hok wi mudoh pehe. Tapi Tuhe Maha Terkayo daripado kelimoh sayo sebuk. Tuhe yo ado caro dio. Pehe? Makno tok serupo nge kito. Caro tu hok sungguhnyo kito tok seh sebuk caro kerano kaifiat. Tapi nok wi mudoh pehe, tok tahu kato nok sebuk kelimoh apo. Nah, sebab tu qiyamuhu ta'ala binafsih, Tuhe ado, Tuhe berdiri denge sendiri, Tuhe terkayo daripado tupe di satu-satu bendo, Tuhe tok perlu. Pah tu, beloh mano? Bilo Tuhe tok perlu, makno tu Tuhe ado caro dio. Tok ไม่เกี่ยว denge supo nge kito, takdok. Nah, ha, nok wi mudoh pehe sikik. Ha lah tu. Sebab tu Tuhe sano nyo. Nah, Tuhe muka qiyamuhu ta'ala binafsih. Pah tu Tuhe eso, wahdaniyat. Nah, eso ni ado duo makno. Kalu kito sebuk kato ilahun wahid, qul innama ana basyarun mitslukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ilahukum, Tuhe kamu ialah Tuhe yang samo. Kalu ilahukum ilahun wahid, makno Tuhe tu lo. Makno lah tu. Tapi kalu kato wala, apo ni, kalu lah sebuk qul huwallahu ahad. Tuhe, qul huwallahu ahad, Tuhe tungga, Tuhe eso. Lah anu, kalu tersebuk tu ahad, makno tu Tuhe eso tungga, eso tu. Takdok hok makno serupo, takdok nok buleh เทียบ, nok buleh gapo, takdok sabuk, tok leh nok gi banding, nok gapo, baru eso. Nah, kalu sore tu ore panggil lain cerito pulok. Yo bab lain sore. Nah, ado sore. Nah, buleh disupo. Tapi dok. Tuhe sebuk, Tuhe satu. Qul innama ana basyarun mitslukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan tidok syirik denge Allah ahadan, ake sore. Ahada situ tu makno sore, ahad. Supo qul huwallahu ahad, ado sore, so yo Tuhe satu. Takdok serupo nge sapo, takdok buleh เทียบ, takdok buleh เปรียบเทียบ, takdok buleh gapo, semuo bendo tok layok lah tu. Yang tigo, buleh jadi demo kato, deh, ulamo สรุป kato hok kito keno ngaji tujuh sifat. Tuhe tu bersifat denge amak banyok. Deh, sifat Tuhe tu amak banyok, tapi สรุป kato kito ngaji tujuh sifat sakni tu, nah, pade doh. Nah, maknonyo, hok ni, ni hok สรุป. Gapo? Pertamonyo kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Ha, kerano tujuh sifat yo Tuhe ado sifat banyok. Hok ni satu sebab kito ngaji tujuh sifat ni ialah pertamo, kerano tujuh sifat ni ado pado manusio, pado namo. Supo kito napok, denga, deh, kecek. Kito kuaso, kuaso hok Tuhe wi lah ore bagi. Kito nok, kito ado ilmu, kito hidup. Jadi serupo kito. Bilo serupo kito ni, biaso gak manusio ni yo suko เปรียบเทียบ, yo suko banding ke. Bilo sebuk nge Tuhe, ha, kito nok banding nge kito. Jadi sebab tu ngaji hok tujuh sifat ni nok royak kato Tuhe kuaso sungguh gitu. Sempurno sungguh. Ha, pah yang keduo pulok, kito kato, ha, kito ngaji, nah, tujuh sifat ni, kerano tujuh sifat ni ore panggil sifat-sifat lain yo masuk supo kudrat ke. Kalu kito tengok namo Tuhe ke, Huwallahul ladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasy syahadah, huwar rahmanur rahim. Huwallahul ladzi la ilaha illa huwal malik. Malik. Malik sakni kito takdok ngaji sifat Tuhe Al-Mulk. Nah, takdok lah jadi kato keno ngaji so-so sifat. Kerano sifat tu sakni tu kito pehe pun mudoh. Pemerintah, kerajae. Nah. Ha, jadi mudoh. Pah tu pulok makno dio pun ใกล้เคียง masuk makno kerajae ni kuaso. Al-Malikul Quddus. Quddus sakni tu hok maha suci. Al-Malikul Quddus As-Salam, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Azizul Jabbar, Al-Mutakabbir. Semuo sakni tu masuk makno dio Jabbar, makno menguasai, jabarut. Deh. Mutakabbir, Tuhe besar. Nah, supo tu jugo. Subhanallahi amma yusyrikun. Maha suci Tuhe daripado bare mereko tu syirik. Jadi masuk di bawoh tujuh tu ke. Ado makno ye ใกล้เคียง, sebab tu jadi asah kito ngaji tujuh sifat ni yo. Ha, lepah tu hok lain lagi tu kito iktikad secaro ijmal pun tak apolah. Hok tujuh ni sarup mari daripado sifat Tuhe semuo mari tok di tujuh ni. Nah, sarup buat kesimpule. Yang keempat, ore panggil sifat maknawiyah. Sifat maknawiyah ni iaitu, nah, hok ni nok royak kato hok tu lah yo, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, basiran, mutakalliman. Nah, tak ado lari daripado sifat kudrat, iradat, kaunuhu sajo. Sebab apo? Sifat ni kito ngaji apo? Kito nok royak kato, nok iktikad kato Tuhe kuaso. Nah, sedio kalo lagi. Dan Tuhe kekal dale keadae bersifat sempurno denge sifat kudrat sani. Nah, kalu kito ado kuaso ke, kuaso kito sani tu kade-kade kuaso. Lepah tu, nah, hari ni gagoh, esok togok, luso gagoh, jadi gitu. Tuhe dok, kaunuhu qadiran, keadae Tuhe kuaso semuo. Tak ado kiro-kiro. Tu dale kitab Baquratul Amani bagi pado Mekoh ke. Dio kato al-kalam tu sifat Tuhe, arti berkato-kato. Apo arti berkato-kato? Maknonyo Tuhe tidok bisu. Nah, apo makno tak ado bisu? Maknonyo bilo Tuhe ado satu sifat yang apobilo Tuhe nok kecek, Tuhe buleh kecek bilo-bilo pun. Tuhe sebut, "Wa kallamallahu Musa taklima. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Qala rabbi arini anzur ilaik." Wa kallamahu, Tuhe kecek denge Nabi Musa. Ha, tu nok royak wi pehe dulu, sarup sikit-sikit lepah kito baco. Bahasan pertamo pado menyatakan adakah wajib belajar sifat 20? Wajib ke dok kito ngaji sifat 20 ni? Nah, bilo sakut paut nge Tuhe, wajiblah kito keno ngajinyo. Nah, sebab Tuhe sebut fa'lam, ketahui oleh mung, annahu, bahawasonyo, la ilaha illallah, tidak ada Tuhe melainkan Allah. Nah, wastaghfir li dzambika, dan hendaklah engkau saat itu minta ampun bagi dosa engkau, walil mu'minina wal mu'minat, dan minta ampun dosa ore berime lelaki dan perempue. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Tuhe tahu mung duk gerak hidup dan tidur semua, Tuhe tahu belako. Jadi Tuhe suruh kito kenal Tuhe, nok kenal lagu mano? Nah, sebab tu ulamo kato wajib kito keno ngaji hal Tuhe ni. Samo ado namo Tuhe, wajib kito keno tahu namo Tuhe. Nah, wajib kito keno tahu namo Tuhe. Allah. Namo kito tak tahu namo Tuhe, sebab tu fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, Tuhe sebut wazkurullaha katsira. Suruh sebut namo Tuhe banyok-banyok. Nok wi kito kenal, wi sero denge Tuhe. Nah, tu namo Tuhe. Asmaul Husna. Namo Tuhe 99. Namo Tuhe ni banyok. Tapi 99 ni kalu kito ngapa buleh masuk syurga lah. Sebab Tuhe sebut lillahi, bagi Allah, tis'un wa tis'una isman. Tuhe ni ado 99 namo. Man hafidhaha, satu riwayat man ahsaha. Sapo hok ingat 99 ni dakhalal jannah, buleh masuk syurga. Ngapalah namo Tuhe, insya-Allah. Dah kito ingat atau insya-Allah namo Tuhe, kito nok masuk syurga denge namo Tuhe. Dah toko ore tak kenal Tuhe, ore kenal Tuhe, ingat apo ke namo ni. Sapa 99 tak masuk. Nah, ngapa namo Tuhe, insya-Allah. Nah, baco, wak beka mati kito. Ado as'aluka ya man. Nah, ado yo caro yo tu mudoh ingat ke. As'aluka ya man huwallahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim, al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar, al-mutakabbirul khaliqul bari'ul musawwirul ghaffarul qahharul wahhabur razzaqul fattahul alim. القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم. Nok ngapa royak itu nok wi puak kito semangat, ngamo abo royak sajo, yo ingat kedok tu. Ingat-ingat, alhamdulillah. Dan setiap hari sayo baco sekali sehari. Nah, sekali sehari baco namo Tuhe. Sekali sehari kito baco sokmo namo Tuhe. Ha, 99 namo. Adokoh wajib belajar sifat 20? Adokoh wajib kito ngaji sifat 20? Semuo sifat 20 ni dale Quran sebut semuo. Kalu kito kato sifat wujud, ado sifat wujud Tuhe ni ado. Tuhe kato, "أفي الله." Nah, adokoh pado Tuhe شك؟ أفي الله شك فاطر السماوات والأرض. Ado ko duk syok lagi ke? Duk raso ragu-ragu, raso สงสัย lagi ke? Masalah ado Tuhe hok wak langit bumi ni. Kalu kiro dalil nunjuk kato Tuhe ado ni ล้นพ้น banyok bedoh lu. Deh langit bumi cakrawala, cakrawan berapo ribu juto, bule bite gapo semuo. Neh, เกินความคิด เกินการคิด kito doh. Tok leh nok pikir panggil banyok telajok. Nah, jadi nok syok lagi ke? Sebab tu wujud, masalah wujud. Dan kito keno ngaji baqa. Ado dale Quran ado. Kidem baqa. Tuhe sebut هو الأول والآخر والظاهر والباطن. هو الأول والآخر. Tuhe yang awal. Awal tu makno koding lah, makno sedio. Nah, ado sebut dale tafsir, لا يتقدم عليه شيء. Tidak terdulu di atas Tuhe oleh sesuatu. Nah, baqa al-akhir. Tuhe sebut, "ويبقى وجه ربك." Kekal Tuhe ke? Nah. Mukhalafah ado dale Quran jugo, "ليس كمثله شيء وهو السميع البصير." Tuhe sebut ado dale Quran. قيامه تعالى بنفسه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Al-Qayyum. Nah, Tuhe yang menguruskan semuo alam, makno Tuhe terkayo pado semuo bendo ni, dan Tuhe ado قيامه تعالى بنفسه. Dio berdiri dengan sendiri, tak perlu kepado tempat, tak perlu kepado ore yang menjadikannyo. Ha, gitu. Lepah tu, Tuhe satu, wahdaniyat, ado dak dalil? Ado jugo. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Tu dalil kato Tuhe tu eso. Qudrat, وهو على كل شيء قدير. Tu dalil kato Tuhe kuaso. Iradat, إنما أمره إذا أراد شيئا. Semuo uruse apabilo Tuhe nok. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Tu ado. Iradat, ilmu. وهو السميع العليم. Tuhe Maha Mendengar, Maha Mengetahui. Nah. Hayat. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Hayyu, Tuhe hidup. Sama', وهو السميع البصير. Kalam, وكلم الله موسى تكليما، وكلمه ربه. Semuo tu menunjuk pah dale Quran belako, pah tok leh ngaji ke mano? Nah, pah wajib lah, keno wajib keno ngaji muko sifat Tuhe. Supo ngan mek kito, ayoh kito. Takkan kito tok tahu perangai dio. Deh, perangai mek kito, ayoh kito, kito doh tahu sifat dio ke. Supo tu jugo Tuhe, ko lebih lagi. Kito keno tahu sifat-sifat Allah Subhanahu wa Taala. Adokoh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah belajar sifat 20? Sahabat ngaji ke dok sifat 20? Keno ingatlah panggil maso sahabat ni maso hok yang tubik ilmu dari di situ dan takdok, buke, ilmu semuo ni takdok jadi เป็นเล่ม lagi. Dan tidok ado pado maso sahabat sakni tu kato แยก tubik kato hok ni ilmu fiqh, hok ni ilmu tasawuf, hok ni ilmu tauhid, hok ni ilmu gapo lagi, ilmu tafsir, tak dok. Sebab gapo? Sebab maso tu demo ni semuo sahabat ni hidup sekali nge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mereko hidup sekali nge Nabi. Ado masalah gapo tanyo Nabi belako. Apo ni? ويسألونك عن الخمر والميسر. Tanyo tente arok, judi, tanyo Nabi sudoh. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Tuhe kato, ya Nabi, royak kato judi nge arok ni, mudarat doso tu besa, manfaat tu ado jugok, buleh jua, buleh gapo tu. Neh, tengok tanyo. Ha, ore tino pulok, tak dok karek gapo gi tanyo Nabi. ويسألونك عن المحيض. Tanyo tente masalah haid pulok. قل هو أذى. Royak kato bendo tu cema. Nah, فاعتزلوا النساء في المحيض. Jange duk sekali, makno jange setubuh. Nah, ketiko dio haid. فلا تقربوهن, jange dekak, jange jimok, jange apo. فلا تقربوهن حتى يطهرن, hinggo dio cuci. فإذا تطهرن, apabilo dio mandi, فأتوهن, lepah tu buleh nok setubuh. من حيث أمركم الله. Turut apo hok Tuhe suruh tu lah. Nah, buleh tanyo semuo. Tanyo pulok. Tanyo tente, nah, tente nok belanjo duit tanyo. ويسألونك ماذا ينفقون. Nok baya, nok guno duit lah, anu, tanyo Tuhe jugok. قل العفو. Dekoh-dekoh hok lebih. Kalu bini duk ado lagi, anok lagi, kiro molek tu lebih tu dekoh lah. قل العفو. Ambik hok lebih ni. Tanyo belako, buleh tanyo. Sahabat ni ore panggil ore hok yang tidok nok buat satu-satu masalah, melainke dio tanyo Nabi. Dah dio hidup kali nge Nabi, ke sero nge Nabi. Ikut semuo. Allah, dah tak dok dale kitab คัมภีร์ atau ore panggil kitab hok Tuhe turun ni royak hukum secaro tafsir ละเอียด. Nah, supo nge Quran. Ni ribu ayat lebih besa pulok tu, semuo ayat belako ikut tanyo hok gapo. Sebab tu sahabat ado gapo, paka tanyo Nabi. Hok semaye, hok wuduk, semuo Tuhe royak belako. Nah. Ha, tu. Sebab tu maso tu tak dok jadi satu ilmu lagi. Pah mulo-mulo tu jadi gapo? Ore hok pado maso Nabi ni, ore hok jadi เลขา Nabi, jadi penulih kutabul wahyi. Penulih-penulih wahyu tu kato setengoh ulamo 23 ore. Kato setengoh ulamo 26 ore. Sikit je. Juru duk tulih. Mulo-mulo gapo? Mulo-mulo ni, iaitu Nabi aja tigo perkaro. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته. Mulo-mulo kalinyo ngaja gapo? Ngaja baco dulu. Nabi ngaja sahabat ngaja gapo? Ngaja baco dulu. يتلو عليهم آياته. Aja ayat-ayat Quran sakni. Ngaja baco. Sahabat pakak baco lah ore. Di Madinah ni bunyi soro, bunyi soro ore duk ngaji Quran, apo budak-budak duk ngaji umoh kito tu. Umoh ore tu ngaji bunyi soro. Mugo duk ngaji Quran ke. Bunyi soro. Nah. Ha ni. Nok royak tu mulo-mulo ni baco yo. Baco, pakak duk baco, hok tu pakak duk baco, hok ni pakak duk baco, baco Quran. يتلو عليهم آياته ويزكيهم. Hok yang keduo, Nabi nok wak wi sahabat sakni sero denge Tuhe. Bersih hati. Wak wi jadi ore molek dulu. Wak wi jadi cuci dulu, bersih dulu. Wi jadi ore hok, nah, hati dio ni cuci bersih. Nok kepado Allah Subhanahu wa Taala. Nah, sebab Tuhe sebut ke, أفمن شرح الله صدره للإسلام Mako adokoh mereko hok Tuhe buko hati dio untuk Isle ke? Mulo-mulo kali nok wi buko dulu ke? Alam nasyrah laka sadrak. Tuhe tanyo, adokoh tidok kami buko dado dulu? Nok wi ore sakni buko dulu hati, hati besa denge Isle, semangat lah, rajin lah, rajin semaye, rajin mengaji. Mulo-mulo hok ni tu Nabi duk wak bagaimano? Ke maso duk di Mekoh 13 tahun lebih kure, duk ngaja di rumoh Arqam bin Abil Arqam. Di rumoh Arqam. Soho lah Arqam, sahabat Nabi. Nah, hebat. Umur mudo yo, 19 yo. Maso-maso mulo-mulo Arqam ni masuk Isle tu umur 19. Budok. Tapi rumoh yo buko. Wi ore pakak mari duk ngaji. Deh, Nabi ngaja gapo? Mulo-mulo Nabi ngaja semaye. Pah tu Nabi ngaja Qure. Pah tu Nabi aja dah zikir. Pah tu Nabi dah tunjuk-tunjuk aja lah, royak goni tak leh, goni buleh, gapo gitu yo. Mulo-mulo kali. Nah, takdok jadi ilmu gi maso tu. Nah. Ha tu. Tukoh mulo-mulo ko, puak kato mari duk di Madinoh. Supo tu jugok. สร้างคน dulu, wak ore dulu. Nah, wak wi ore kasih pado Isle dulu, wak wi ore sero dale Isle dulu. Hok tu mulo-mulo. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Dan ngaja Qure, ngaja. Nah. Wal hikmah, dan kato-kato hikmah. Qure, hadih, royak. Wi tahu kato bendo ni buleh, bendo ni tak leh, bendo ni patuk, bendo ni tak patuk. Lah ni ore panggil ore berjuruh, ni ore jahat, ore gapo. Semuo tu buleh tahu, buleh bezo semuo. Tu mulo-mulo Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi buat ore mulo-mulo lah tu. Nah. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Dan jiko mereko itu sebelum pado tu duk dale kesesate yang nyato sekalipun. Kito tengok ke Nabi hebat ke, ore tok reti gapo karo. Ore tok reti gapo karo buat wi buleh beretoh dunio. Buleh สร้างประเทศ 20 negeri lebih. Nah. Ore pado kosong tu, tak reti gapo karo. Ummiyin, ore tak ane nulih lagi. Ha, tu kito nok royak tu, pado maso sahabat tu lah tu. Tak ado jadi ilmu mulo-mulo ngaja nulih, ngaja tu jadi. Ado masalah tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha. Ore hok sahabat-sahabat ni, supo Abu Hurairah. Abu Hurairah ni ingat hadih lah 5000 hadih lebih. Siti Aisyah ni dikiro kak ore tino hok paling alim. Ingat 2000 hadih lebih. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar sikit yo. Royak sikit. Sibuk denge uruse pemerentahe lah. Adakah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah belajar sifat 20? Koh maso tu kito nok tanyo tok ngaji, tok ngaji tok leh, kerano maso tu takdok sahabuk pun jadi ilmu lagi, buleh yek tubik takdok lagi, semuo duk dale Qure belako. Semuo sano tu pakak tulih wahyu. Nah, tulih wahyu sipe taruh. Adakah para-para at-tabi'in? Tabi'in ni iaitu ore hok de denge sahabat, ore panggil tabi'in. Nah, yo sahabat ni hok kito tak leh nok สงสัย. Kito keno lah mano pun keno terimo sahabat sakni tu. Sebab gapo? Sebab Tuhe ยอมรับ siap doh. Tuhe redha. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahtash syajarah fa'alima ma fi qulubihim fa'anzalas sakinata 'alaihim wa athabahum fathan qariba. Tuhe kato Tuhe telah redha. Telah redha, telah setuju, kalu bahaso kito gapo-gapo puah hati doh lah. Nah, bahaso ore ni gak puah hati doh. Tuhe setuju. Ore mukminin itu ore sahabat hok maso bai'ah 13,000 kato. Deh, ketiko Nabi bai'ah di Sulhul Hudaibiyah. Mekoh, nok masuk Mekoh sakni. Nah. Fa'alima ma fi qulubihim, Tuhe tahu lah hati mereko bersih sungguh, nok belo agamo sungguh, ikhlas. Fa anzala sakinata alaihim, Tuhe turunke di atah mereko ketenangan. Wa athabahum fathan qariba, Tuhe akan memberi kepado mereko pembukaan Mekoh yang dekat. Tuhe redha siap doh. Sebab tu sahabat, tabi'in, ore hok denge sahabat, tabi'in tabi'in. Hok ni Nabi jadi saksi. Nabi naik เป็นพยาน kato ore ni, ni ore molek. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, khairul qurun, sebaik-baik kurun tu qarni, kurun aku. Thumma alladhina yalunahum, kemudian ore hok de denge kurun ku sakni. Thumma alladhina yalunahum, kemudian ore hok de denge kurun hok de ku. Kurun ni 100 tahun. Nah, satu century dah, bagi 100 tahun. 100 tahun jadi dale 300 tahun. 300 tahun ni ore hok ความเชื่อถือ sakni tu tinggi sekali. Nah, Imam Syafi'i duk dale kurun 300 tu jugo. Semuo imam hok tigo-tigo semuo, hok pak semuo ni tu duk dale tu belako. Ha ni. Dan tabi'it tabi'in dan imam-imam yang empat telah belajar sifat 20 koh? Ni demo dakwa banyok, kade-kade Ime Syafi'i ngaji ke dok sifat 20? Ime Hanafi ngaji ke dok? Sifat 20 tu gapo? Cubo kito tanyo. Dah. Kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, wujud, kidam, baqa. Lepah tu, ado ke dok dale Quran? Pah demo tu ngaji ke dok? Tok ngaji wak gapo? Tok ngaji bab kito ni kato wujud arti ado. Ado tu keno di atah zat tu, tak ado ngaji bab tu. Tapi semuo sakni tu iktikad. Pah demo tu, keno tak keno ngaji bab kito? Sahabat-sahabat keno tak keno ngaji bab kito? Keno ngaji bab yo nu, keno ngaji bab tu yo. Tanyo gapo jawab. Allah, kito nok banding ime sahabat sakni tok leh banding nge ime kito, kerano yo sakni kalu yo saloh, ado ปัญหา gapo, Tuhe turun ayat, Tuhe tegur sendiri dio. Tak ketar lah mano, tak cayo lah mano. Pah Nabi royak gapo jadi lalu doh. Buleh tengok nge mato mukjizat Nabi. Lepoh tama ke apo kuk, apo ni, teriok. Buleh dengar. Napok Jibril tadi yo mari. Pah tak takut lah mano, ime menembung naik. Kito ni terang napok Jibril turun sini. Tu gak weh maye apo ceroh dah ni nyo. Nah. Napok malaikat gak. Ni malaikat turun, Nabi royak, royak hal dale, hak ore tu, hak ore ni gapo Tuhe royak. Pah kalu saloh gapo hukum turun lalu doh. Nah. Ha, gapo? Semuo. Nah. Turun lalu doh hak ore berzihar. Zihar ni banding bini dio denge mek. Turun bi Tuhe royak diri doh. Tuhe royak diri turun ayat-ayat Quran ni. Allah, pah tak menemu keno imenyo. Nah, sebab tu Tuhe sebut dale Quran, iaitu innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah. Sesungguhnyo ore berime ni apabilo disebutkan Allah. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ore apabilo sebut Tuhe raso takut, ketar takut. Nah, raso takut lalu doh. Nah, wa idza tuliyat alaihim ayatuna. Nah, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Ore tu sakni tu apabilo dibacokan ayat-ayat Tuhe, zadathum imana, bertamboh ime lalu doh. Kerano gapo? Turun ayat keno di atah demo tu, keno di atah demo ni. Hukum ore tu, hukum ore ni. Allah, nah. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan di atah Tuhe mereko itu, mereko bergantunglah. Tuhe sebut, alladzina yuqimunas salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu ore yang Semaye dan infak sedekah. Ulaika humul mu'minuna haqqa, Tuhe kato. Ore tu tu ore berime hok sungguh. Allahu Akbar. Keno sungguh kito lalu. Ime yo naik sokmo. Takdok halo turun dok. Halo naik sokmo. Dan dio yakin sungguh denge Allah Subhanahu wa Taala. Hok ni lah. Sebab tu kito tak leh beraso tu, dok. Ha, demo ni lah anu. Puaso syok ke gapo takdok. Cayo sungguh. Ha, itulah. Ayat tu pado maso tu. Untuk menjawab soalan ini mudah sangat. Kerana soalan ini serupa juga soalan yang mereka bentangkan seperti, adakah sahabat belajar usul fiqh? Usul fiqh tahu dah, usul fiqh. Ya ado duo, kito duk ngaji ni, hok kito duk dengar ni belalah tak tahu pun, tapi nok royak kato kito duk ngaji, ulamo duk sebut ado duo. Pertamonyo itu usul fiqh, yang duo fiqh. Fiqh ni gapo? Fiqh ni itu, apo ni? Fiqh ni itu kito nok menghukumke. Nok tanyo kato hok ni soh dok semaye ni. Hok ni soh, poso soh ke dok? Zakak ni soh ke dok? Ambik air semaye ni soh ke dok? Maning soh ke dok? Neh. Semuo sani tu fiqh belako tu. Usul fiqh. Usul fiqh ni nok tahu kato, ha. Wajib semaye ni tahu mano kato wajib semaye. Wa aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Oh, dalil iyonyo Tuhe sebut aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Tu panggil usul fiqh. Neh. Nok tahu kato dalil mano, kato wajib, kato hare, kato gapo tu usul fiqh. Fiqh, nok tahu kato hare ke halal ni, hok kito duk make ni. Neh, hok ni capur nge bendo ni gelatin, hare ke halal, ha, fiqh jawab kato hare tak leh. Hok ni hare lah. Soh ke dok ni semaye ni? Gi duk potong tok ime duo terik. Rukuk lagi, sujud lagi, soh ke dok? Ha, hok tu tu fiqh tu tak soh, misal. Baco Fatihah tak de. Mari sani tok ime takbir Allahu Akbar. Kito takbir Allahu Akbar de kali nge rukuk, tak dok baco Fatihah jadi masbuk, soh ke dok? Fiqh kato soh. Neh, dalil mano? Usul fiqh. Nabi kato, "Man adraka rak'ah faqad adraka salah." Sapo hok de semaye de rakaat, rukuk sekali tok ime, mako dio de semaye. Oh, tu panggil usul fiqh. Neh, sahabat ngaji dok usul fiqh? Fiqh ngaji ke dok? Yo nok ngaji gapo duk kali nge Nabi. Nabi royak lalu doh. Nok tahu gapo? Nok tahu hal semaye. Ambik air semaye. Turun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila salah." Wahai ore berime, apabilo kamu nok semaye, faghsilu wujuhakum. Kamu basuh muko lu. Deh, kamu basuh muko. Wa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Lepah tu basuh tange sapa siku. Wamsahu biru'usikum, sapuh kepalo. Wa arjulakum, basuh kaki. Ilal ka'bain, sapa duo kuku lali. Royak. Tanyo Nabi sudoh. Ha, kalu mani berjunub misal, nok wak lagu mano pulo ya Rasulullah? Wa in kuntum junuba. Kalu berjunub, fattahharu, keno mani dulu. Nok semaye dak leh, keno mani dulu. Wa in kuntum marda, kalu mu sakit tak leh ambik air semaye, deme nok tek air tak leh. Au ala safarin, atau duk dale safar. Au jaa ahadum minkum minal ghaid, atau buwe air besar, berok kecing misal. Au lamastumun nisa, tepuh ore tino nok wak lagu mano. Walam tajidu ma'an, tak dok air. Fatayammamu sa'idan thayyiba. Mako, nah, Tuhe kato, keno tayamum lah. Ha, tu. Fiqh royak lalu doh, Nabi royak lalu doh. Pah nok tayamum lah no. Famsahu biwujuhikum. Ambik tepuk, tepuk tu sapuh di muko. Wa aidiyakum minhu. Lepah tu pulo tange duo. Nah. Ma yuridullah liyaj'ala alaikum min haraj. Tuhe tak dok nok jadi payoh kali, Tuhe royak. Walakin yuridu liyutahhirakum. Tuhe nok wi mu cuci bersih. Waliyutimma ni'matahu alaikum. Tuhe nok sempurnoke nikmat di atah kamu. La'allakum tashkurun, supayo kamu bersyukur kepado Allah. Royak lalu doh. Apo kito? Nah, tok reti. Quran tok reti. Tanyo ore. Tok guru mai ngaja, ha semaye, ha poso, ha gapo. Nah, ngaji lah no. Ado itu babut taharah, bab cuci. Nah. Bab nok cuci. Cuci gapo? Tok kiro nok ambik air semaye, nok basuh pingge, basuh kecing, basuh gapo, semuo hok ni air mustakmal, air gapo. Oh, yo mari tafsir bih doh lah mugo-go. Yo ambik mano ilmu ni? Ambik pado maso Nabi tu lah. Semuo ni. Hok Nabi tok royak, kias. Mari เปรียบเทียบ tengok kato supo ke dok. Lah tu yo. Tu pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ha, tu. Lepah tu mari เปรียบเทียบ tengok. Hukum buleh dok ni? Enjing basuh ni, demo nok tanyo enjing basuh. Pakai enjing basuh hok bek buh lalu doh ni. Pakai sudoh lalu kali nge kering lalu. Buleh ke dok? Nah. Ha, fekoh mari tengok. Lah anu weh. Air bek anu turung berapo kali. Hok mulo-mulo air mutlak turung capur nge sabung, capur nge tahi. Hok tahi anu, basuh gogek, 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 cema hok tu. Dah cema, cema habih tuoh tubik hok tu. So, yang keduo pulo, air pulo jeruh tubik. Ru turung pulo. Turung kali keduo bak ni tu capur nge sabung lagi. Nah, mako tok cuci lagi, air sakni buke air mutlak lagi. Weh, yang tigo sakni tu, nah, pulah, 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 turung kali ketigo. Turung kali ketigo sakni, nah, capur lagi. Dale mazhab Syafi'i kato air sakni tu, hok kito nok sire keno air mutlak. Tapi ado mazhab Hanafi kato, buleh. Kalu air sakni tu takdok mutlak pun buleh jugo. Kito nok cuci. Nah, mari hok tu kato buleh. Saruknyo, iaitu pakai fekohnyo pakai enjing basuh. Yo tubik pak kali. Dah pak kali pusing, buleh dah. Tapi pak kali kito tok tahu, pak kali dok? Ke limo kali, ke tigo kali. Nah, kalu pak kali tu mazhab Syafi'i pun buleh lalu dah, takdok masalah apo. Hok sudoh siap. Fekoh ke panggil tu. Nah, kito sek-sek tubik. Dah ngaji ko lain tapi sek-sek tubik sikit-sikit nok wi nggo puah sikit gitu yo lah. Jadi kalu pak kali okey, dale mazhab Syafi'i takdok panha, hok yang kepak tu air mutlak takdok panha langsung. Kalu turung pak kali. Kalu turung tigo kali, cuoh hok yang ketigo cop. Pulah wuh, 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 wuh. Mazhab Hanafi buleh. Nah, sebab tu masalah ni besar jugo. Jadi ado hok demo kato tok leh tok tahu, tapi ore duk pakai habih doh seluruh negaro. Nah, ore duk pakai belako doh. Mugo-mugo anok banyok, payoh pakai buh-buh lenjing. Nanti jemuh karo yo. Nah, mai duk keno kilah, keno duk apo ni, keno duk mai apo ni, peroh semulo pulok, duk jeruh semulo pulok, duk siap lah. Nok kaji, nok buat kijo pukul 8 pagi takdok. Bubuh pukul 11 male doh. Dah bangun lek pagi kelik jemo pukul 12 kade-kade. Nah, tu. Tu fekoh. Takdok ngaji hok kito lek iya. Kerano kito lah ni tu, yo jadi ilmu so doh. Maso Nabi ado panha gapo, pah maso tu yo takdok banyok masalah. Tu pun banyok doh. Nabi murih doh tu pun. Tuhe murih, tanyo banyok doh. Tuhe turun ayat Quran. La tas'alu an asya'. Jange tanyo belako lah. Tu makno la tas'alu an asya'. In tubda lakum tasu'kum. Kalu Tuhe royak belako, fok mu jugo susoh. Wa in tas'alu anha hina yunazzalul Qur'an. Kalu tanyo ketiko turun Quran, tubda lakum, Tuhe royak jugo. Tuhe jelah jugo. Ni nok royak tu, tok leh tanyo banyok, tok wi tanyo banyok. Nah, ado sore hambo Allah Subhanahu Wa Taala waswas. Tanyo belako. Yo tu yo ambik air semaye ni sapuh kok ni, lepah tu hok lek ni jadi mustakmal ke dok? Oh, tanyo pulok. Lepah tu pulok yo kato niat sakni tu pulok, niat sakni telitah pulok leh hati kato, ih, niat dok gi. Ha. Nah, jadi ke dok semaye Allah, tanyo bih kato demo tok keno semaye doh. Nah, Tuhe ni Allah, หลักการ dale hok Isle ni ore panggil, yo halo ko mudoh, buke halo ko payoh. Nah, fekoh halo ko mudoh, sebab tu khilaf. Ha, dalil mano kato Allah kemudoh? Sebab Tuhe sebut, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tuhe takdok perintoh gapo melainke ado luah. "Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj." Dan Tuhe takdok buat ku jadi sepik susoh dale agamo. "Yuridullahu bikumul yusra." Tuhe nok wi mudoh. "Wa la yuridu bikumul usra." Tuhe tokse wi payoh. หลักการ hok dale Quran tu หลัก. Neh. Ore panggil, kalu ore ngaji caro unde-unde, caro hukum lah ore panggil, yo hukum ni ado หลักการ yo hok besa-besa. Dale Isle saat itu, pertamonyo, nah, adamul haraj, tak susoh. Yang keduo, ore panggil taqlilut takalif, tok suruh banyok. Nah, yang tigo tadarruj, slow-slow, koho-koho. Sebab tu turun nok hare agok empat kali turun ayat Quran. Koh maso duk Mekoh saat ni takdok hukum hare zina minum arak, takdok. Koho-koho nok wak ore ni buke mudoh weh, reh. Nok wi ore semaye tu pun habih payoh doh. Nok wi ore maye tu payoh doh. Hok maye doh tak apo, hok tak maye lagi tu. Buke mudoh tu. Nok gi royak dio gaduh-gaduh, dio kato kelik. Mung tak apolah, aku sanggup nerako tak apo, aku caro yo tu. Pah kito nok gi lawak lah anu. Nok royak tu buke mudoh bagai ni. Adokoh sahabat belajar fiqhus solah? Sahabat ngaji dok fiqh semaye? Doh tak ngaji wak gapo, yo tanyo Nabi, tapi takdok ngaji bab วิธีการ ngaji bab kito tu dok lah. Tapi sahabat ngaji dok? Ha, yo tanyo Nabi, Tuhe royak, "Aqimus solah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in." Nah, pah tu hal semaye masbuk, hal gapo semuo ado Nabi royak. Hal telupo, hal gapo semuo. Tapi dok lah jadi babus solah sebuoh kitab besar tu, takdok lah. Royak rukun ado 13, takdok lah hok tu. Kerano sahabat mari tengok tu Nabi wak gapo ratek colek tubik. Oh, semaye ni yo keno ado 13 rukun. Mulo-mulonyo iaitu keno takbir. Yang keduo keno niat, yang tigo keno qiyam, yang keempat baco Fatihah, yang kelimo pulok yo keno rukuk, yang sujud. Neh. Pah tu duk di antaro duo sujud, pah tu sujud yang keduo. Neh. Ha, royak habih tu rukun yo 13 semuo hok ni tu. Royak. Royak mek mano? Royak mek pado hok Nabi duk buat tu. Buke mari duk rekoh wak diri. Sebab tu fiqh denge hadih tu hok tu lah yo, kerano fiqh tu ambik pado hadih. Takdok duk mek rekoh tu, pikir, Ime Syafi'i pikir nok maye hok ni, ni wak rukun so. Takdok. Semuo hok ni tu ambik daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam belako. Ambik daripado pehe hok Nabi buat semuo. Takdok mari duk buat rekoh sendiri, takdok. Pehe pado Nabi. Pah buleh dok pehe pado Nabi? Buleh. Buleh วินิจฉัย bendo-bendo hok tidok disebut dale Quran. Ketiko Nabi sallallahu alaihi wasallam nok hata Muaz bin Jabal. Nabi nok hata Muaz gi kepado Yaman. Nabi mari tanyo, "Ya Muaz, hei Muaz. Dah, kaifa taqdi?" Nok hukum lah nok, "Idza urida laka qada." Apabilo ore tanyo hukum. Qala, Muaz kato, "Aqdi bi kitabillah." Aku akan menghukum denge Quran. Nabi kato, "Fa in lam tajid fi kitabillah." Kalu takdok dale Quran, yo kato, "Aqdi bi sunnati Rasulillah." Aku akan hukumke denge sunnah Nabi. Nabi kato, "Fa in lam tajid fihima." Kalu takdok dale keduo tu, yo kato, "Ajtahidu wa la a'lu." Aku วินิจฉัย, aku ijtihad. Dan aku tokse lok wi duk lah tu, tidok. Aku nok วินิจฉัย. Nabi tepuk dado yo. Nah. Ha, ni nok royak tu. Dale Isle saat ni tu buko luah lah deh. Buko luah. Buleh mikir, buleh gapo, hal hukum fiqh, sebab tu ilmu dale Isle ni Allah banyok. Nah. Ado, dan fiqh az-zakah, adokoh sahabat ngaji zakat, hal zakat? Ha, Nabi royak belako tu. Berapo keno keluar zakat, berapo, berapo, no royak belako tu. Wah, tamar, zakat tamar, zakat apo ni, gandum, dan zakat emah, zakat perok. Neh. Hok kito lah ni, yo 85 gram deh, bahaso kito deh. Kalu jatuh zakat, Nabi royak nyo tu yo. Tok. Nabi royaknyo, iaitu 80. Nah, apo ni, gram, deh, iaitu dinar. Royak berapo dinar, berapo dinar gitu. Nah, royak lah tu. Lepah tu, kito lah ni tu mari cek tengok berapo jatuh apo. Berapo gram jatuh. Cek, cek, segram sani tu keno keluar zakat 80 gram lebih. Jatuh kiro berapo kok? Jatuhnyo iaitu 5 kok. Sebab sekok sakni tu iaitu 15. Neh. Ha, 15 gram. Itu ke? Neh. Ha. Dah, 15. Dah. 15. Jatuh kiro zakat ni 5 kok samo. 5 kok samo lebih sikit-sikit lah, lebih kure gitulah. Jadi wajib zakat. Tu caro-caro hok mari hok lah ni. Adopun gitu tak ado royak lah tu pada. Dan serupa juga soalan yang ditanya, adakah sahabat belajar balaghah, ulum Quran dan ulumul hadis dan ulumul Quran? Perkara yang sama juga seperti soalan, adakah sahabat belajar nahu, saraf, balaghah? Semuo hok ni yo nok ngaji wak gapo, kito ambik dio ilmu tu semuo. Ha, semuo saat itu ilmu-ilmu tu kito ambik pado dio. Ha, sebab itulah, kito nak, apo ni, maso kito keno bezo kato maso Nabi tu tepak tubik ilmu, apo panggil masdar. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi tu, "Taraktu fikum amrain." Aku tinggal pado kamu duo perkaro. "Lan tadillu abadan," kamu tak akan sesat selamo-lamo. "Ma tamassaktum bihima," selamo kamu duk berpegang dengan keduo, kitabillah wa sunnati Rasulillah. Quran dan kitab Allah wa sunnati Rasulillah, dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak sesat selamo-lamo. Ambik situ belako. Ha, lanjut sajalah, wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة وأرزاقا واسعة وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.